Suka sebel gak sih lihat pori-pori kotor dan banyak komedo kayak gini? Akhirnya jadi pengen pencet-pencet. Nah ini dia tips atasinya. Selain rutin double cleansing, aku juga rutin pakai masker seminggu 2 kali. Ini maskernya Skintific Alaska Volcano Clay Mask. Fungsinya untuk angkat sel kulit mati dan komedo. Soalnya dia mengandung Alaska Volcano Clay alami, terus juga ada glycolic acid sama probiotik yang bantu menjaga skin barrier. Aku pakai ini rutin 2-3 kali seminggu dan dipakai 15 menit aja. Pas udah kering, uniknya dia nggak bikin kulit terasa ketarik. Lalu dibilas menggunakan air hangat. Rasanya kulit aku itu jauh jadi lebih bersih, halus, dan lebih cerah. Terus yang pasti pori-pori aku jadi jauh lebih bersih dari komedonya. Produknya Skintific emang gak pernah ada yang gagal ya. Pokoknya kalian wajib cobain.